ilitum Karbi akhei aphan menmen Karbi adak akimi mate script akimi nangpaklang ham lake ilitum kadokave rat atum sitame manghu prong asonlo. Athe ilitum isomar aphan kachethanji kalisi emethang kecharli nangji lata 100 years back kedam nangji asonlo. Non apor ahut kachesong nangji, Hemprek kehang kachesong nangji, ason ason kaprek kethek kere kecharli kachingbai dun nangji, ason ason kachoklem dun nangji, kachodam dun nangji, kaprek kaprek ili komatsi nangpaklang ma, kecheng pen keju chethan dam lonang. Chethan damde aphrang. Kardom, kadokave neli lam arjan kelangver bangphi atum do-an aphan sitame. Nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe ik tha. Lapen Facebook along jongsi nanglitum langbom pulo tangte follow ik tha. Subscribe iklo, follow iklo pulo tangte lapuson alam arjan kaiketa thekpon longpo. Lasi non abang ke pangcheng dam lonang. Kopi apotsi Karbi script mate Karbi adak akimi nangkeklang ma, mate komatsi nangpaklang ma pulo tangte, Karbi adak akimi mate script akimi nangpaklang abang lake akehai Robinson Rongpi, 19 October 2025 arni Den Arong mate Dengaon CR English High School alongsi alangli paklang ponlo labangso Karbi adak akimi mate script akimi. Labangso Karbi adak akimi, script akimi kepaklang pon aputhak along penang an social media mate Facebook achetai along ilitum Karbi arat atum sitame aning kehang kehang he lapuson kachepaklang pon dopik anlo. Lasi lapuson kachepaklang dopik angbong pen kopi koson ma kecheng pen kejut lang pon lonang lapen ilitum Roman script ke-endun pen kopisi ale kedo ma, kopisi kanahok ma lapen Roman script en-edet pen lote ilitum ko-ansi kanahok kedoji ma lapen ko-ansi kanahok kaveji ma, lahai hui sitame kecheng pen chethan dam lonang lapen Roman script kelong ilitum non kachetok longlok kejoike ma mate kesungpik ma, koson pensi kelong, koson pensi ilitum non chetokdun long ma, komat atumsi kachesong, komat atumsi kevanpi ma, la sitame kecheng pen kejut lang pon lonang. Kedamtang 1973 pen 1977 aningkan ahut akehai Roy Enghi pen japonsi Karbi atum ta emethang epi alamthe kachetokdun longji aphan Roman script en pensi Karbi atum ta emethang elam eki lun tomo pen chenglok asontin along sitame Karbi atum ta Roman script en pensi chetokdun long nangji pusi chesong ponlo. Halaso kachesong ahut mate kopipisi kesung kepho ma, kopipisi alangli Roy Enghi mate ari sangho atum kopipisi kesung kepho pon ma, keboi kepho pon ma, ko-an akesung ko-an akeboi ma, asapso alam arjan do haladak alangli kachethan pon ateng pen lasi lang pon lonang. Roman script abang en nangji pu akenangsot laso aphurkimo aputhak nangli pen than pon ikji ma? Aphurkimo pachokli pen than kethanji abang ke neli ta ateng dia son son dolo apot. Oi, oi, oi. Politics ta la ning do-an. Asap asu pen ning do-an pen kethanji ke lapu helo. 1973 malom malam ke Assam ahavar ke Assamese si patheji pu, pangtangji pu Assam sorkar abang pathik pon. Hala ke school, college puno hiya don sob pen ta Assamese alam pensi, Assamese pensi pathik pon. Pathik pon, kalang. Lapulo pulo tangte ili Karbi akhei ke elam ki ave, elam ki amek ave, ketong amek ave. Oi. Apotsi methang alam ki amek do pu asonte lapensi itum ta chethan chimum ba charli ason hormu ta daksi do, lapensi chokdeji apotlo. Ahoklo, bonseta non langlo jongsi lasonsi Assam sorkar ba Assamese atumsi, Assamese atum pu parlam kali bon, latum alam abangsi itum ta endun nangji pulo tangte, amek te endun nangji pulo tangte, charlidun nangji pulo tangte, Karbi akhei aphan kemeji ma, kahenoji ma mathadamlo. Si neli mathalo, halatum kachingvai chingsai ahut ta leste paklanglo je Karbi atum ke amek kaprek pensi alam tok nangji pulo tangte. Kopi apotsi ilitum Assamese amek vek nangji ma pulo he. Assamese amek kali ta la international pirthe kejui dorji aphan ba ACS ta ho, IAS examination ta ho, he, examination ta ke-un-un jangji aphan pulo tangte itum ke English ke charlivek nangji. Halaso lapuson kamatha matha do. Ako charlilo pulo tangte hala kacharli along hala ju akitap ajat puthe ta ketok ta English pen abang nangvekpo. Oi. Lasi charlidun vek nang pu lasi English amek itum ke Karbi akhei to, kaprek amek si en nangji pulote Karbi akhei amek si en si keme. English amek si en si keme pulo he. Karbi akhei amek ave ta ke. Apot la best pulo labang ke. So mathasi laso ta neli ta me along ta than pajirmi het puthelo ma kadokave ta nangkroi detlo le. Lale dengdun nang pusi lasi cheprai detlo he. Laso Roman script a-movement hon atum komatne jail kejang, komatne la police saikhi atum pen areng ke ahu keso lapuson do ma, halaso kachesong? Oh, hala DC office memorandum thondam ba, itum kachesong ya program ke-en pen kethondam ba, so pen ta keso police atum te kapisung itum hala kabatha nangpidunlo he. Lasi ajahak atum pen student atum pen nangtum an atum aphanta jail ta venglo. Lapen ako neliphan amat ta jail ta nangponlo. Lapu le. So longle rek apotsi. Anke la council aphan ta kapekroi aphansi late demand dam nangkoklo mati. Ahoklo, ahoklo. Anke la council asor abang ta edam en dokoklo. Ahoklo. Amatsi ilitum abangke jail ta jang nanglo. Neli nithomlo jail along kedo. La Roman script ajahak atum, ajahak korte atum abangke arnisi do chotlo puthot arni ke, alanglitum abang aphan ke, hala masut ke Soi Soi Terang do. Soi Soi Terang si, masut ke latum powerful mati. Latum aphan bail vandetlo. Amat la, hala CM Mongol Sing Ingti kedo ahutlo. Na amat session a, itu kan mayu ting dia lo. Laso session ahutsi dak do. Cheparai pon-iklo. Ma cheparai pon nangkoklo. Pini pen ke council pen ta la Roman script si Karbi akhei atum a-script en nangpo pusi cheparai pondetsi ini kangsam-iklo he neli ta. Latum ta churu ke churu parlo cheklemdetlo isa. Halaso ahut ilitum Karbi atum ta Roman script pen chetokdun long nangji pu ahut kachesong ahut penang an erset prungset dolo. Alanglitum phatek sitame mate hem kangsam sitame jang nanglo. Hem kangsam kejang nang abangphu atum amen lapu henlo. Akehai Roy Enghi, akehai Doctor Sarsing Terang, akehai Dhoniram Tisso, alanglitum phatek ta jang nanglo mate hem kangsam ta jang nanglo, alanglitum kachesong labangso ilitum Karbi akhei atum sitame Roman script pen chetokdun long nangji pu ajoklo. Karbi atum alamthe Roman script pen ketok pon cheng lake 1903 aningkan. Areng kelok mate Christian missionary atum. Halaso ahut Karbi adak mate script kavedet ajok Roman script en ponsi Birta pu newspaper along paklang ponlo mate paklang pon chenglo 1903 aningkan. Kedamtang 1978 aningkan ahut akehai Khorsing Bey CM dobom ahutsi Karbi atum ta Karbi alamthe ke Roman script pensi chetok pon longpo pu Karbi Anglong Autonomous Council, halaso ahut abangke Karbi Anglong Autonomous Council kali, Karbi Anglong District Council session alongsi pangdak ponlo Karbi atum ta pini pen ke Roman script en pensi Karbi alamthe chetok pon longpo pusi halaso ahut pangdak ponlo. Lasi ilitum vangbom vangbom ke college punoi, school along punoi, nahok sitame ilitum Roman script pensi chetok pon longlo. Lasi ilitum penang an kejo vangbom vangbom ke 47 years ke kechok anlo. Lasi non menmen lapuson Karbi atum adak akimi mate Karbi adak kimi mate script kimi nangpaklang ham lake ilitum aphan ke sungpik anlo. Akehai Samson Teron KSA maiphu ahin pen sitame labangso Roman script aputhak klardak pen kethan pon do, klardak pen keningje pon do, haladak ilitum langdam sinang, langdamlo pulo tangte ilitum anut anut mate abangphutin kaningje pon alamthe ilitum pangrumlo mate chinidamlo pulo tangte ilitum kadokave sita Roman script ko-ansi akenangsot kedo ma, ko-ansi ilitum hale kedo ma chinidampo, lasi langdamlo nang non ke. Meghalaya along ta hadak ta Roman script si ke-en. Mizoram le langdam sita Roman script si ke-en. Lapen non Mising atum sitame Assam arlo ta Roman script si ke-en. Tangte kopi pusi Karbi atum a-language aputhak kepon along ke Roman script chi-o nangji pu pukoklo. Labang ke jat ta kalilo, Karbi akhei aphan government atum pen lake bidi kanglim nangkeklem pusi nelitum pu kangtung. Bidi kanglim keklem pu ke lahelo. Pini abang ke labangso script chi-o koklo pulo tangte nelitum akimi a-script ke-endun pulo tangte Karbi atum abang ke lake kachingthur ahin abang kalisi parlin thurong pulo abang ke. Athe non itum aningkan ningkan pen aningkan ke-ong pen kevang jir laso script chetini si kaprek script en nangji pu ke neli ta thekthe nangli ta thekthe. Lapen labang ke Karbi akhei atum aphan jasemet pet kacharli along katikuk thepikji. Lapen kacharli along jongsi katikuklo pulote laso akhei abang ke paphrang dam un-edetji pusi neli matha. Lasi laso alam ta itum phurkimo abang phurdamlo pulo tangte lake Roman script ta akejoi le kelong kali. Roman script kelong sitame chesong padik krim pensi Karbi akhei, Karbi anokbe atum thurpak kachesong pensi laso Roman script ta kelong. Roman script kachesong along le itum langdam pulo tangte, non ta ilitum along dolang, Sar Roy Inghi akehai atum pen danglok, akarlitang Doctor Sarsing Terang atum le punon, lapen non dobomlang ilitum along Tisso akehai atum. Alam arirang alari asangho atum penang an dolang, non ta kedo atum dolang. So kachesong alanglitum jail jang nang set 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 set, areng ahuso nang set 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 ansi upai ave ongsi last ke government atum aphan itum pen ilitum aphan labangso alam pini pen chetok longlo nangpo pu laso abangke alanglitum nangkipi apotsi kedamtang 1978 aningkan December chiklo si haladak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen resolution atum adopt korilo. Haladak ke karlitang Khorsing Bey akehai Karbi Anglong CEM, alangli CEM kedo ahut si labangso alam abangke peklanglo je pini pen abangke Karbi atum ke Roman script adak pensi Karbi alam ketokpo pu haladak si pudaklo. Lasi lipin labangso nanglitum media through pen ili pachini kangtung lahelo. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum ilitum manghudun nangne. Lapen ilitum angkling isivet dosi laso Roman script ke iphong pen ke-en tangdet, halasi kenangpo pusi itum kachesong pensi kevan tangdetlo apot, non ke ilitum kadokave ta manghu hepin pen Roman script abang pensi dothe pensi. Karbi Anglong Today along akehai Khorsing Teron atum chihut chiput padopon Roman script aputhak. Roman script ilitum Karbi atum ke-enpon pen ko-an ale doma, ko-an kanahok ma, lapen ilitum Roman script en-edet pen ko-an kanahok kedoji ma, lapen ko-an keledun unji ma, keledun un-eji ma, labangso aputhak klardak pen alangli kethanpon kepachinipon do. Labangso alam arjan le ilitum langponlonang, langponlo pulo tangte ilitum chini. Kopi script si non jasemet kenang? Neli jongjung pen kaningje abangke ilitum jongsi Karbi alam ketok aphurkimo chingphur chiphur damlote mi domikir salong do-i haladak penang alam do. Ilitum Karbi alam pen ketok ching lapen kapeklang ching akitap ke Dhorom Arnam Aphrang Ikithan, alake first catechism lahenlo pusi. Lapen haladak ke Assamese script si toklo. Ta labangso aphi pen ketok an abangke kopilo Roman script. Roman script pen si tok, laso Arleng alam, Arleng alam phliphli akitap, Arleng alam angbong akitap, laso pen aphi la dictionary kadokave ketok an sitame lata kopiloma Roman script pen si tok. Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti ahut alangli Kalakha akitap tangho, Vopi akitap tangho, Bituso tangho, lo tok hala abangke ta Assamese script. Labangso pen aphi vangthujuilo pulo tangte kopiloma, ilitum district longlok pen ke council ke Assamese script si halaso ahut ke kopiloma ka-promote ji aphan si kabor-i lapen halaso ateng si ilitum council longlok pen school along kethanji aphan ketok kitap kimi Longkam Teron atum ketok, akehai atum ketok kitap kimi tangho, Tamhidi tangho, Dampijuk tangho, hala en ke Assamese script pen si ketok. Sita laso angbong ke kopiloma, lasi lapu-an Assamese script pen lapu-an tokdet aphi haladak konane kasiksak dolo. Konane kopine kasiksak dolo, ason kaprek kaprek angbong eson veti kalidet tahai ta eson kaprek kaprek angbong ke Assamese a-script along ilitum Karbi alam along kedo stop palatal sound pusi pu, laso abangke cho, cho, laso stop palatal sound ketok kapeklangji aphan Assamese script along ave. Lasi Assamese script halaso tokbomlo, ilitum amen sitame kopiloma, halatum ke nangporhedunpo Voserok, monit amen sitame Kase, lason sitame dim amen sitame Sarsim, jo lasonsi kipu do. Lasi haladak konane kechokche akaprek kaprek athe ta do tahai ta laso angbong ke lata esonlo, lasi lapu-an tokdet aphi ta Roman script nangji pu ke kehang. Lapen laso ateng si Roman script nangji pusi angdung kapiti ke 1973 aningkan lo, 73 aningkan Roy Inghi atum non ta ilitum angbong si dolang alangli Arnam Arni adak atur pen. Lasi alangli patir, alangli lapen alangli ri sangho atum patirpi si laso arni dak chesong padulo, chesong padu ateng si jail chethaplo, areng solo, ahut solo. Laso angbong pensi la Roman script abangke 1978 aningkan denglo. Lasi neli kipuji abangke Roman script, script ke Roman pudede kaprek, script ke ilitum det le kave kali, dovek nangji pu alam ta ave. Non English atum ason, French atum ason, German atum ason sitame latum amethang a-script ave. Indonesian lapen ke Malaysian atum ta amethang a-script Roman script si ke-en. Lasonsi Chinese atum amethang a-script dovek sitame non latum Romanization ta klem, pinyin puji. Laso Romanization ta klem. Lasi laso script alam pen non lahui lapu-an alam kevanji, foreign script tangho, Indian script nangkethon, lahei ke thangta kali, lake isi politics, lake isi conspiracy, lake ilitum aphan indirectly Assamese script lo, akaprek a-script lo nangka-impose ji aphansi kabor-i. Lasi script ke neli kipu abangke, neli kaningje ke lake fashion ason kali. Aovetin chelardunvoi nangpo, ahormu kali. Ephong ot thip nangpo ilitum aphan kopisi kon suitable ma, halaso atengsi nangpo. Non mat neli ketheklong. Akehai Khorsing Teron amethang Facebook account along Karbi adak mate script akimi aputhak amethang jongjong aning alamthe kachepaklang pon do, lasi ilitum lang ponlonang. Alangli kachepaklang pon ateng pen ke lapu henlo. Lam krehini ta amethang methang adak dorep nangji pu aron ave. English, French, Spanish, German haihui ta amethang adak ave. Roman adak pensi ketok kelang keklem-i. Ili Karbi atum nangkethek nangkere angthun along ketok kelang writing and reading kethek kecharli lapen kachethan asakhi ave. Ketok kelang kethekdun paprang kavedet apotsi Karbi alam ke amethang adak avedetlo. Lapen amethang adak dovek nangji puta aron ave. Idunghet kedo Miju, Khasi, Garo, Naga atum ta amethang adak ave. Roman adaksi kedeng. Karbi alam ketok-iji aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong District Council 1978 aningkan Roman adak denglo lapen labangso adak pensi tok-ibomlo. Ningkan 47 angdeng keplenglo penang anke. Lapusonsi alangli chepaklang pon-iklo. Ilitum kadokave sitame abangphutin keningje pon mate klardak pen kethan pon alam arjan ilitum theklonglaplo, arjulonglaplo, lasi ilitum Karbi arat atum sitame chinidam nangji. Ilitum aphan Roman script mate ilitum areng kelok alamthe, English alamthe ilitum aphan ko-ansi kenangsot ma pu. Ilitum ha 1978 aningkan pen penang anke 47 years kechok anlo. Ilitum lapusonsi Roman script enponsi tokponbom, vangbom, vangbomsi ilitum Karbi akhei atum sitame penang anke paprangdunlo. Doctor, engineer, officer, lapuson nangkeman abang dopik anlo. Lasi non menmen lapu-an aningkan ke-ong aphi ilitum Karbi adak akimi mate script akimi si ilitum kache-enthu nangji mate kachetokpon nangji pulo tangte ilitum aphan kesungkrung asonsi mandetpo. Mate paphidun hup asonsi mandetpo. Atheke ilitum nonsi kecharli thulang pulo tangte ilitum ke 100 years back kali, 1000 years back si kachirui nangji asonsi mandetpo. Lasi ilitum English alamthe ke ilitum aphan kenangsot thepik, atheke itum pirthe adang mate Karbi Anglong pen angtan kaprek kaprek adim, kaprek kaprek adet along damlo pulo tangte ilitum alamthe ke haladak ke nangdunde, haladak ke ilitum alamthe ke akam vangve. Ilitum ke English alamthe mate Roman alamthe ilitum ke chinivek nangji, thekvek nangji anuttin abangphu bangphi atum sitame. Lasi kalang mesen emethang a-script mate emethang Karbi adak do si akemelo itum aphan sitame. Sitame non menmen lapuson komane aning kehang pen, komane jongjong pen nangpaklang lapu nahok ta lele pen ke lake ilitum aphan iphu ikepaheno ichotlo mate nangkepamanghu ichotlo. Lasi klem nangji, emethang elam eki mate emethang adak ta do nangji pulo tangte, emethang adak ta do nangji pulo ta klempon pame, chingvaipon pame, chedonpon pame ansi paklang nangji mate pangdakpon nangji. Non ason pulo tangte ilitum ke chihing ilampo mate ilitum ke paphidun hoppo mate kanahok thedungpo ilitum aphan. Non jongsi hala Roman script jongsi ilitum obup en-edet emethang script mate emethang adak enrong pulo tangte ilitum ke kethekdun nangji, keledun nangji adim sitame thekdundedet ason dokokpo. Keledun nangji adim sitame ledundedet ason dokokpo lasi. Nanglitum sitame abangphutin alamthe klardak pen kethanpon alamthe arjulonglap pen, pangrumlap pen, ingsir-et ajat-et pen kopisi nanglitum ta kematha dam ma, athe itum non Roman script kachetokdun longpo ladak kejoi ke kali, halaso ahut ko-anlo ne kesung, ko-anlo ne keboi, phatek kejang, hem kangsam kejang, areng ahu keso, lapuson ta dopik anlo. La-an ko-an ne chesongdet, erset prongset chesongdet pensi Roman script pen mate Roman alamthe, Roman a-script ke-en pen itum Karbi alamthe ta kachetokdun long. Laso Roman alamthe kachetokdun long ajok pensi ilitum penang an ilitum akhei along sitame paphrangdun do-olo. Laso amek kachini, English amek kachini ajok pen pirthe pirthe angtan sitame choklem chodam dam thek, voreng avarsai choklemdun thek lapen ilitum Karbi atum sitame doctor, engineer, IAS lason nangkeman sitame dopiklo. Lapen non ephrang sitame nangman bompo, la Roman script jongsi ilitum endun bom pulo tangte athe. Roman script jongsi ilitum endunde pulo tangte ilitum ke kepaphi-ji thedungji, mate katikup thedungji. Athe ilitum ke keludet kelomdet arat hako penta non Roman script endunde chotchot pulote lake adukjang mon anpo. Lasi nanglitum sitame labangso alam arjan along mate comment along nanglining kehang, nanglining jongjong, nanglining kehang ateng pen comment nangpidun iktha, lapen nangpaklangdun iktha lamthe. Lapen labangso alam arjan kelang ning ingsam pulo tangte like pi iktha, lapen share iktha, share iklo pute kaprek kaprek abangphu bangphi atum sitame pathek ponlong nang lapen alamthe nangpachipidun lonang. Lasi pini alam arjan neli dak sirip ikchekpo. Puthot alam arjan along le chetongthu lonang, kadokave ta dome thakme. Kardom.